Ég er bara að spyrja, ég það má setja þessi fjóra ára það getur alltaf að fara á kýst aftur. Hvað er í gangi þetta? Hvað er með það? What? Hey. Is innbyrð trukkueyðingi í þessu? Þetta eru fallegustu menn landsins, sama komnir á einn punkt, án efa. Þetta mann er brúaskorðinni. Þetta er ekki gaman? Hæ? Þetta er ekki gaman? Jó. Ég er nýbúinn að klippa stóru nöglina, þetta er allt í lagi. Ok, flott. Ég er nú ennþá. Við erum ekki að þetta er nývatt í, hún ná, kallar sem við frá. Þetta er svo mynda mínum, hann alveg er.
Hvað er þeirri? Það er að kasta þær á bak? Þetta er að kasta mér á bak á hestinum. Já, og hestur er að kasta þær af? Jæja. Já, þau gera það. Gera það nefnilega. Mér eftir að taka svona góða mynd af þessu hjóli fyrir Steindór. Þau ætla maður að vera góður maður. Nei, nei, hann er stopp bólginn maður. Og hinn putt í hérna. Hvað segir þau? Góður. Thumbs up. Ég kjarti ég. Hvað þýðir það eiginlega? Ég annarkortið með frá landanum. Bullunni. Þú veist þér það? Eða þá er eitthvað. Já, já. Ég kroppa bestu myndir út úr þessu. Já, ný kyrstur. Yeah.
er sko, hérna, eða hraðferðin hérna. Ég keppi við ykkur með þér að klæða ykkur úr. Alveg bara í bunk. Ömlega dagur. Í fratinn á dag. Nei, bara grín. Vel til húsar.